kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kapayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinang ipauitak manang Karen? Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipauit ka manan. O sige, mangipauitak no maalak ti sweldok manang. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka di tinabati iti impauit ko ang kwarta para iti maintenance ni tatang? Manula ang matiimpauit mo ide, amumot anangin na ti magatgatang ita. Kita agto no adda mabati iti sweldok manang. Ay na, pangaasay, ta siguraduam. Saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi ditoy, no kumaro ti an-an na yan na. Wen manang, di ka madanagan ta mangipauitak to. Nasaya at mat nga ron no kasta. Di mo liplipatan na. Amumot, ada kami ti mga asikaso kan tatang ditoy. Apay, adi mawat ka pa lang amin iti kwarta kan ading mo. Wan tapagrebengan na mat dayta, kas anak. Mabalin mo't adatapay lang ti gumatang iti bagas ni tatang. Ay nawaw, di ka man agin babak nang si ka, Nelson. Tapno damot maitulong taa. Saan na mabalin ani Arlene lang taggasgastos. Apay kit din ngay, asaan? Gaputaan day di abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod ada kwarta na. Kan may sa, mangipawit ta saan na mat ama asikaso ni tatang. Saan mo't narigat nga si kaswan ni tatang, tamo na pa'y matir aramidon na. Saan ka amabanog ta napigsapay? Masapol lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit si kamot ngay. Anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabailan ni Arlene day talakay. Si kakit dimot. Anya? Agpasentro ka kade, Karen, kaanakan. Wan ante, mapan ko alaan ti kwarta nga impawit ni Arlene. No kasta, adda manan impawit na. Adda ante, para mat ka ni tatang ti kwarta nga ipawpawit na. Nasaya at no kasta. Pagtitinulungan nyo nga asikasyon ti amayaw. Ay wan ante, kanayon kumat asarong karan iti pagnanaedan na. No apay ngamin adiyo kayat ti agnaed iti old house yaw. Ay na, adamot ti kalapaw mi ante. Kan may sa, oray no sa bali abalay ti pagnanaedan mi, saan mimot abaybayan ni tatang. Kasta diyo liwayan ti sumarungkar. Nang runa kat lakayan ni tatangyaw. Ay nawaw, ammo mi daytan ante. Aywan gayam, awan ipaw ityaw. Adda ko maipagatang ko, ngem amangan numataktak ka. Anya ti ipagatang yu aya. Asukar ken mantika ko mabalasang ka. No saggay sa akilo laeng, mabalin met ante. Ala, mabiit laeng nga rod taalaag ti igatang mao. Kumusta ka kabagays? Nangyagak iti prutas para ken ka. Agyaman ako unay, kabagays. Kumusta mo tantirik nam? Nasayat ba? Awanan tinasakay? Ada maintenance ko kabagays. Naimaglangan tadaimpaw it niya Arlene. Aywan, ni Arlene laeng samot ti aggasgastos para ken ka. Isungag paisaw. Umay laeng itultulod ni Karen iti balay. Pagtitinulungan da kumaa. Manlaw kong araw na mabambanog matan ni Arlene. Di na laeng maindiritsaw. Wen tasaan mo't amabalin nga isulaeng timangtad iti kasapulam. Ket adda mo ni Karen. Rumbeng laeng apagtinulungan da nga agkapsat. Laita ti saan na mapanunot ni Karen kabagays. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang?
Adda ka din ni Nelson, Karen anak ka. Adda trabaho na itatatang. Apay ka day? No mabalin la ko bakit ipatarimaan ko ti bubong ti kusina. Agtid-tid ngamin no kasta matutudaw. Ay nawaw. Ibagayo aka ni Arlene tamang ipawit iti kwarta. Sana Apay asaanan? ang mga no agreklamo ti kabsat mo no iso akanayon. Iti anya aga po ko mga agreklamo kat no awan kayo, awan met iti ayan na ita. Da kayo kumamit ka ni Nelson ti mga ipatarimaan. Saan man ket di adakkel ti magastos? Urayan nyo ti ipawit ni Arlene tatang. Ibagak amang ipawit no umawag manen. Mangipawit ka, takaasin ni tatang no agtudo. Mabalin mat siguro nga ipatarimaan nyo pay lang, manang. Ay nawaw, kasano nga ipatarimaan me kat awan nga rod ti kwarta? Masapol amang ipawit ka. Awan kwartak ita, manang. Awan kwartam kunam kat agtrab-trabaho kamot dita abroad. Pag tinulungan ta ko mga ipaay dagiti masapsapol ni tatang, manang. Ay na, naimbagken ka at awan pa'y asawam. Awan pa'y anak mo. Kan sigurado adakkel ti sweldom dita abroad. At damat iyor urno nga, manang. Ay na, awanan ti adu asao. Mangipawit ka, tapara matlaang ka ni tatang dayta. Api ngamin asyak amin. Tumulong ka mata. Na, ammumet ada kami ti kadwana ditoy. Ammo ka saan anarigat nga asikaswan ni tatang tanapig sapay mat. Ammo na ti aramiden na. Ay na, nagadulakit din asaom. No di mo kayat ti mangipawit, saan laang? Imot! Pudno mo, tinaibaga ti kabsat mo. Pag tinulungan nyo nga ipaay ti masapsapol ti amayaw, saan kayo kumangagpin na to doon? Oho, imot kit di aday jeng Arling. Dapno awanan ti adu asaw. Tarimaan akong ti bubong ni tatang. Ada kwartam aya. Manulang mat ti magastos si Jay. Repair lang mat ti maaramin. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla ka baknang. Awan imbagak akasta, tila ang kanya katag tinulong kayo ti kabsat mo. Di ka man nagbalin nga imot si Karen. Kabailan nga rod ni Arlene timang tangdan iti mang tariman iti dayjay abubong. Anya nga rod mo, ti maitulong mo ka ni tatang. Kabaalak mo't kami na tarimaanan da di abubong kahit. Sana masapol ang mga hala kayo iti sabali at ang danan nyo. Ha? Diyak amuking ka, Nilson. Wano, kayat mo at ang danan nakpay ti kabsat mo amang tarimaan iti bubong ni tatang. Iso akasta ka. Amangan no adapay kwartayo amabalin amabulod anti Marta. Pangala ako maangay iti kwarta katawan mo't pensyon ko. An-anwam ti kwarta aya. Ay, kwa ante. Mausar kumano ipatarimaan mi ti bubong ti balay apag nanaadan ni tatang. Apay ngamin ang masapul nga aggastos kayo. At damot nila kay mo. Kat, libre nga rod manan ti serbisyo ti asawak. No kasta, kayat mo apurdiyaan pailaeng ni Arlen ti asawa. At least ni Arlene taada trabaho na. Kan awan pa'y anak na. Ta saan damot ang nagkasar iti nobyo na. Oray awan pa'y bukod a pamilya ti kapsat mo. Pagrebengam latta ti tumulong kas anak. Anya? Oray anya pa'y ti estado yu iti biyag. Pag tinulungan yu latta. Saan ang nasaya at nga agpin na to dun kayo? Di ka agbalin nga imot. Saan ang nasaya at nga ipasam iti kabsat mo? Ti responsibilidad mo kuma akabsat na. Kasar darlin kang Jake ita bakit? Di ka mapanaya. Masadutak amapan. Ay nawaw, apay kumakit, kabsat mo na Jay. Anya ko maitano kabsat ko? Talo atawanan tinapalabas sipod nagapa kayo. Di mo kayat na maurnos ti parikot iti nagbaatan niyo? Di uray saanan ang maurnos, awan na sakit abakrang ko. Anya kalakit di mo tan bakit? Ay, di kagsawa kasla amom ti amin si Kanilson. Jakbat makita ni Karen. Saan ka no nga imay kung nati manugang ka o kabagays? Ay nawaw, apay kanumot.
Wala, taada saan da nagkinaawatan kan Arlene iday. Ay nakabagis, nabayagan day jaya. No saan nakngagbid daw, talo atawanan tinapalabas. Talo at awanan tinapalabas nga maging gaita saan pa'y anaurnaos. Ni Karen mat ngamin numaminsan, saan ang makaawa-awat. Day tamat ti jak kayat kan kuana. Noan niya ti amuna, ipilit namit nga iso ti husto. Naku nampay kabagais. Di na ammo at tulungan ti kabsat na. Gaputaan da kwartan ni Arlene na kabsat na. Isumot ang tinamnamaan na. Agnaid kayon dito'y balay, tatang. Ay nawaw, apay ko makatadamot balay ko apag naidak. Awan nga rod kadwayo ijay. Kabaalak mat nga oray ag may saak laeng. May mayat lataan no dito'y balay ti pagnaidan nyo. Tapno maasikaso kayo madlaang. Nakababain mo't akin nila kay Mau. Katno nila kay ko tinangibaga nga agnaid kayo dito'y balay, tatang. Aya, Wen, tapno adda ka no kadwami. sa anak komportable dito. May mayat dito'y tatang. Nalawat ti arubayan. No kayat yu, di mulaan yu itinatnateng, tapno addamot liwliwayo. Sa tino tinangipanan nyo ka nagitigamit yaw, tatang? Iti ayan ni Arlene. Ijay ti pagnaadan niya? Uway, nanakaw. Ay kat nasaya at ano ijay ti pagnaadan nyo, tatang? Masapol ang maripirmanan ti old house yaw. Wanya raw. Ano, muntan ti dadaal na. Tulungan kayong, tatang. Adan samot trabaho. Nalpasan, tatang. Half day lang ti trabaho kita. Alaman nga raw, Nelson. Tulungan nakman. Itayan mo't gayam ni Arlene ti pagnadan ni tatang. Ay kat nasayaat tapno mapadasan mo't ni Arlene. Tapno addamot sirbina Ay nawaw, apayakas tamanan bakit? Mano atawan na iji abroad. Mano atawan adina na asikaso ni tatang. Panawan mo't tapno bumawi. Nagsasao ka, kasla narigatan ka launay. Na Napigsamot ni tatang, amuna ter aramiden na. Sinumbraan man nga minan ti istoryam. Ay nawaw, pudno mo't ti ibagbagak. Mano atawan asyak tinangas asikaso ka ni tatang. Di kag sa wakas taamok asaan ka anarigatan ken tatang. Takas na ko nakitayan, napigsapay ni tatang, amuna ter aramiden na. Umay kayon, tatang, tamangan tayon. Ha? Mangan tayon kunak. Nilakay mo nga'y. Nagrubuatan alas 6 iti agsapat ti duty na. Kastaya. Umuna kalata na mangan. Ay nawaw, alas 8 iti agsapat, tatang. Alas 10 wano, alas 11 kuma. Nasa palauna iti alas 8. Tatang, no kayat yu pa iti agbiag iti napaot, mangan kayon. Sa anak anairwam, amasapa ti pandangan kao. Kun sa anak anairwam, amay lutuan. Ne, apay, saan na kayo nga sa asikaswan ni Manang Karen? Sagpaminsan lang, may Kunak tupay ka. Ngam no umawag ka niya. Kaya po, kasla na gado ti sakripisyo na para kada kayo. Napanak dita balay ni tatang yu itay, katawan gayam man dita. Iti ayan mo't gayam ni Arlene ti pagnanaadan na. Rombang laang tapno addamot sirbina nga anak, ante. Ay nawaw, apayakas tamutan Karen. Tapno pagsirbyan namot ni tatang Mano atawan mo't asyak tinangas asikaso ka ni tatang. Isu nga isumot ten ita. Saan mo't anarigat nga asikaswan ni tatang yukot? Ay basta, husto laang anapan ni tatang ijay tapno mapadasan mo't ni Arlene. Ay nabalasang ko. Saan man anasaya at ti kapanunutan na kasta. Di uray pa agnaad ni tatang ijay aging gatong palbiag na. Pag tinulungan nyo nga asikaswan ti amayo Ay na nalpasa kun ante, ni Arlene mo't di mo ipaidam ti tulong mo kaanakan. Saan anasaya at ti kasta agalad ti maysa nga anak.
Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang? Umay kayo laang sarungkaran, karay na nakaw. Kat, kumusta ti biyagyo iti puder ni Arlen? Mayat batkit day. Saan dakmat abaybay anti kabsat mau? Husto tapno addamat serbi na nga anak yo, tatang. Anya, Rumbang laeng nga itad na dagiti masapsapol yo, taaddakat nga rod kwartana. uray adda kwartana, ag tinulong kayo latta kuma. Aho, isumatan Nalpasa kon, tatang. Inaramid kon ti responsibilidad ko kada kayo. Anya, Anya ti masapol mo? No awan aramidam, mabalin ka di akadoam ni tatang manang. Apay, sa dino ti papanan ni tatang? Agpa-check up ko ma. Ay nawaw, si kamatan ti makaam mo. Apay asyak manan ngay ti asitgam. Itad ko matkat di ti kwarta apagpa-check up na. Idi nagabrod ka, siyak tinangas asikaso ka ni tatang. Nalpasan ti responsibilidad ko kinkwana. Wen ngam kwartak matigas gastusan nyo iti. Awanak dito'y Pilipinas, ngam mangipaw-paw itak mat iti kwarta para kini tatang. Ay basta, nalpasa kon. Si kamatan ita, Arlen. Sige, siya kon ti makaamo kini tatang. Ngam aramidem mat atikas iti inaramid ko idi addaak ijay abroad. Mangted ka iti kwarta para kini tatang. Anya? Binulan no agpaw itak idi. Iso nga itataadan ni tatang iti puder ko. Binulan mat amang ted ka iti kwarta agastusan na. Ay nawaw. Pangalaak nga iti kwarta nga itad ko kat awan mo't natalgad at trabaho. ano nga min aya no kadwaam ni tatang agpa-check up, ta kwartamat ni Arlen ti gastusin niyo. Isu kumamot dan ati makaam mo. Ay nawaw, agpanunot ka manmat nga main bakit? Kaisumot dar aramida. Idi adda ni Arlen idi amron. Sikang agpaisaw tinangas si kaso ka ni tatang. Ngam binulan mo't nga agpawit ni Arlen. Na, No ti kayat mo kat aramidin na ti kas itinaramid mo para kan tatang ide. Inaramid naman ti rumbang babaan ti panagpawit na ti kwarta. Sikapay nga rod tinangiruror iti kwarta agastusan ni tatang. awan nga rod kwarta kay naapaw. Amumot gaya mga awan kwarta. Ano lang mo, di kadwam ni tatang agpa-check up. Saan mo ta komplikado na ichay? Kan iso lang mo ti maitulong mo, tawan mo't kwartam. Alawanan. Kadwa ko ni tatang agpa-check up tapno awanan ti ado asa uyaw. O, kasta no awan maitulong mo a kwarta, bumawi ka iti sabali awagas. Kasta ti may parbeng aramidem, kas anak ken kapsat. Kumusta ti check up ni tatang? Anya ti imbaga ti doktor? Normal kanumat dagiti laboratory test na nga masapol nga obserbaran. Awan in reseta da nga agas? Vitamins laang mat. Adda ginatang yaw? Wen, adda. Kaano man ang ti check up na ngay manang? Ay kat no maibos ti vitamins na After 2 weeks ka numanon, tapno makasigurado tayo. Sige. No busy ka, siyak tumanon timang kadwa ka ni tatang. Agyaman ak manang. Kasta ti kayat ko. Tulungan na ta saan ko ang maaramid amin. Ay, nawaw! No para itinaganak tayo, rumbang nalaeng apagtitinulungan tayo. Nang runa kadagiti agkakabsat, saan tayo nga agpipin na tudo. Baknang kaman kan saan, aramidam ti kabaalam, tapno tumulong kadagiti naganak kanyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana.
Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Saan pa'y anagawid ni Nana Usyang? Diyak mo, friend. Ay nawaw, apay adi mo ammo kat katugangan mo't day jay. Saan kami mag-close? Kan may sa anak-anapan ijay balayda. Ay unay kan, friend. Pudnumot, diyak man amo no apay akagurak launay ti panagrup-rupa ti katuganga. Adda ka di basol na ken ka? Wano, adda inaramid na adi mo nagustuhan. Awan mo't kit de. Awan mo't gayam kat. Apay nga'y akaguram ti katugangam. Basta kas de, friend. Di mon saludsudon. Ay unay kan, friend. Saan man anasaya at ti kasta? Gurguraam ti padam a tao kat awan mo't gayam basol na ken ka. No apay ngamin ati katugangak ti pagsarsaritaan taa. Change topic man ngamin nun. Nagado ang mabalinta pagsaritaan. Dayjay pay lang man. Kaano pa yan nagawid kayo, nanang? Ay, hindi kalman laang mayo anak ko. Kumusta mo't daang kalijay? Nasaya at damot. Ay, wun gayam. Ala, manday to. Ano rin nanang? Pasarabok para iti apok. Imported data. Impaw it ni uncle mo. Ay, nawaw. Ayaman ako na nanang. Awan anyaman na anak ko. Sigurado ang maragsakan ti manugang kuno kwa. Sigurado day ta, nanang. Imported ko naman. At dapay dilata ano kayat diyaw. Amangan mo't na awan mabati, para ka na kayo. Adu day jay. Siyakla ang matimang mangan dito'y balay. Sigurado asaan kumutla ang amaibos day jay. So kataklat na nga rudan iti natang nanang, tapno at damot abastoyaw. Oh, para iti anak ta, bakit? Anya day taaya? Pasarabo ni nanang para iti apo na. Kita am to Idi sumpay lang dita. Adagatas, dilata, kan daddo mapay. Ay nawaw, idi sumpay lang dita kunakmat. Adan samot parikot mo, bakit? Awan mat kit di. Apay nga road na nakamisuot ka. Ay, nabanugak lang. Sikapay lang tiagluto. Awan parikot dita. Kabaalak pa'y mo't kat di Umay ka pa'y man dito, imayaw. Apay ka tayo bakit? Basta umay ka, taday bagakken ka. Mabit lang. Agawam ta na patagdi bagakken ka. Oh, ano ti parikot aya? Daytoy, tiingtad ni nanang mo. Uwan, andagatas kan diaper para iti anak ta. Ada pa tsokolate kan dilata, bakit? Kita ang man daytoy. Oh, expired mo tindagitintad na. Ha? Expired? Kita ang ta na isurat November 17, 2025 mo. Ay, wan. Makitam day ta nga aramid tinam. Isublim dagitoy kan kwa na. Tama nga no agsakit tayo pa'y no kanin tayo. Isublik ti pasarabo ngayon tadyo nanang. Ay nawaw, apay nga isublim ngay. Expired mo't nga may dagito nanang. Saan nga expired na kita anak ko? Kitaan nyo ti tatak na 2025 mo't amin. Kas kumay ti dahito gatas. November 17, 2025. Saan nga expiration date data anak ko? Anya? Manufacturing date data. Saan nga min amaawatan ti daduma na isurat? Ngam sigurado asaan nga expired dagiti inted ko kada kayo. Sana kaya't ni bakit ko na gito'y nanang. Ay kat ipalawag mo kan kwa na ang mga nudi na amo ang manufacturing date data. Sa balimot nga min ti tatak dagiti produkto dito'y lugar tayo. Ayan nga iti expiration date dito'y nanang. Data man na yaw. I-google lens mo tapno makita yaw. Si kamot ti makaam mo amang ipalawag kan bakit mo. Imbagakan ka nga isublim dagita apasarabot inang. Apay nga inyawid mo pa ilang.
Saan ka no nga expired na gito'y bakit? Anya saan nga expired? Kat no makikita at 2025 to expiration date na. Saan ka no nga expiration date ti nakita ta? Manufacturing date ka no gayam. Ay saan man asyak tilukluk ko nyo? Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat kadagita a produkto? Lukluk ko nakmatan? Saan amang mangan iti expired niya? Ni bakit mo't? Manufacturing date ka no nga roday jay. Ay basta, saan ko nga ipainom data agatas iti putot mo? Narigatan, sa anak nga agbibisin iti pasarabo? Awan matimbagak nga agbibisin kay ti pasarabo bakit? Agpalpalawagak laeng. Ay panagrup-ru pa pay lang amin tinam kat saanin ang mapagtalkan. Anyat ko nam? No anya tinangag mo, iso day jayan. Nay, sa dino ti papanan nyo, friend? Kan anya nga itawit mo? Pasarabo ka no ti katuganga, friend. Kat, pangipanam kadagita? Isublikan ko na. Ay nawaw, apay nga isublim nga eh. Una, ta-expired mo ti inted na kada kami. Delikado ang kanin. Nan, kita akman, friend. Oh, kita ma. Agpapadada, 2025 amin. Nay, saan samot nga expiration date data, friend? Panagkuna kat manufacturing date data. Malagip ko kat. Kastamot laang dya impawit ni antik kada kami ide. Ay, isublik lang ta. Narigatan. Gaputa saan ko ang maawatan tinakasurat? Ikanakmatan iti expired. Ha? Saan ngamin ang mapagtalkan kat ti panagrup-rupa day bakit? Ay na, saan ko maakasta ti panagsasaom iti katugangan, friend? Mala, mudtoy ta ipakitak iti asawak ti ibagbagam nga expired. Ay saanan, friend? Isublik latan iti katuganga. Wenno saan, ipadas mo pa iti ag-search iti Google, sakbay nga agsao ka. Tapno di kamot mailawlawan, mare. Isublik dagitoy nanang. Ay nawaw, apay nga isublame kat para kada kayo day tanakaw. Saan kami amang mangan iti expired nanang? Nay, saan pa'y mat nga expired na kita? Anya saan? Kat iso tinakitak ang nakasurat. Mala, mudtoy man takitaak. Gaputa saan ko ang maawatan tinaisurat? Kastamatan ti aramidin nyo. Ay na anak ko, daytoy ti manufacturing date. Daytoy mat expiration date na. Saan laeng ang maawatan, tasabali ti surat da. Jay daduma, at dati nakasurat no mano atawan, sakbay nga ag-expired. Si katimakaam mo nga agbilang. Ay, saanan? Kukwayulatan. Ay nawaw, Ang mga noan niya pa'y timapasamak kada kami. No kanon mi dagita ang pasarabo. Sa dino tinagapuan nyo iti anak mo, Ingges. Iti ayan ti katugangak tatang. Insublimi ti expired a pasarabo nga inted na. Expired na pasarabaw? Wan, at inted na kada kami ngam expired mo. Irason na pailaang a manufacturing date kano day jay. Amangan mo't no pudno ti ibagbaga ti katugaanga manakaw. Nang runa no imported ti pasarabo na. Imported at talaga. Iso asaan ko ang maawatan tinakasurat iti packaging na. Saan mo man gaya mamaawatan? Ay natatang, narigat ti agtalak iti dayja abakit. Panagrup-rupa na pailaang amin kat saan ang mapagtalkan. Kasanaw no pudno ti ibagbaga na kat sikat ti nagkamalay. Ay nawaw, talaga kit di nga ugali na ti kasje ah. Ipagarup na siguro nga agbibisinak iti pasarabo, iso akas jay. Kat, nag-search ka kalimot lang, friend. Saanin akasapulan day ta, friend? At damot Google, friend. Tapno masungbatan mo't lang, dagiti sa ludsud mo. Kan tapno saan mo apagpanunutan iti dakes, di katugangam. Ay na, friend, saanin akasapulan ta insublikon ti inted na. Anya? Oh, ada ka di parikot? Kasano nga, no saan gayam nga expired day jay? Kasano, no pudno ti ibagbaga ti katugangam? Di si kanto ti nakababa no kwa, friend. Ay na, friend, nagan nadaklaang. Prevention is better than cure. kita man no expired day tao, Jenay. Nay,
Dilata mo't dayta, nana. Dagitoy ti insubli ti manugang ko ta expired ka na. Panagkunak at manufacturing date dayta, nana. Ngam ipilit na nga expiration date ka na. Kinapudno na dimmagas ni Mari Inggis dito'y balay, idi na minsan nga aldaw. Kat nadakamat kumutlaang ti may papan iti manufacturing date. Ngam agpatangkan mo't, nana. Ay, nagriga lakit din ayati kastaw. Kaya't kulaang mo't ti mangtad iti pasarabo kadakwada. Ngam siyak mo't tinapadakas. Hay, talaga akasta, nana. Narigat ti agpalawag iti tao asaan ang makaaw-awat. Ala, kukwa mong dagito'y balasang ka. Ay nawaw. Ay kwa, saanan, nana? Ala, umkit din tapno adda si dain nyo. No saan akayat ti manugang ko, itad kulatakan kan. At dari yun tayo ton Sabado, bakit? Ay, kat mapan ka, ano kayat mo? Si Kangay, da kayo iti anak ta. Masadutak nga agbibiyahe. Saan mo't nga dayo? May sa oras lang matibiyahe. Mapan ka, no kayat mo? Anya? No ibaga ka sa anak amapan, di nakpilitan. Ang mga numaasarak kat anya pa'y ti maisawang ko kan ka. Ramadam da ito'y mayo anak ka. Anya na tinanan? Pasarabo ti kasinsin mo. At naman ang impaw itda? Wan, ngamdya kung kayat ti mangibingay kada kayo. Ang mga nointon madamdama, kat siyak pa'y ti mapadakas. Mawatan kayo nanang. No agsasauma nga min ti asawam, kat kaslaad na nadag sa nabasol ko kankwana. Saan kanupay ang mapagtalkan ti langak? Diyak amoy ti asawak nanang. Diyak amo no apay pagpupudutan na kayo. Narigat ti mangtad iti tao adi na amo ti mga presyar. Da tao pa'y kit di at ti mapadakas. Siyaklatan ti ibingayan niyo nanang. Diyak maawatan ti katugangak, tatan. Apay manan ti katugangam. Kastil ngamin, napan ni Mayo ijay balayda iti kalman. Okay. Ini ka na ni Mayo iti chocolate. Tadagayam impaw itda a package kan kwa na. Anya ti parikaut no inikan na ti anak na. Ay nawaw, maiparbang ayamat ti kasjay tatang. Anya ti kayat mo asaway. Ni Mayo lang ang matinikan na. Awan mati para kanya. Well, mga noy kan nakakatibagam nga expired. Anya? Nalipatam ka din, tinaramid mo iday. Ibagbagam pa'y asaan ang mapagtalkan ti panagrup-rupa ti katugangam. Makapatroma ba't ati kasjay? Ha? Jay nasaya at ti intensyon mo. Nga pagpanunutan da ka pa'y iti dakas. Ay na, awan ko matipagsakitan tinakam mo, friend. Ay, kunaklakit din no maawatan nak, Jenny. Saan mo't gayam? Kas gayam mo, katjak kayat ti agulbudkin ka. Sigurado nga agduwa-duwa ni nanaw siyang takas jay mat ngamin ti inaramid mo ide. Basol ko nga rod ita. Kunak mat ngamin nga ag-search ka pa'y. Adamat Google, ngam di mo mat inaramid ti inbagak, gapo ta in pagarop mo ahusto ti ammom. Oo na yun. Pagadalam dayta, ta intun sumaruno, siguraduam ahusto ti isawsawang mo. No nagkamali ka, sikat ti agpakumbaba, friend. Laglagi pam ang nagsasakit ti balikas mo ide iti katugangam. Ay na, maditirik na ti manugang yu, idi saan nyo nga inikkan iti pasarabo, nana. Anya kano ti pagsaksakitan tinakam na. Wen tani kanumayo laeng ti inikkan yu. Ay nabalasang kaw, makapatro mga may timangtad kankwana. Day tamot lang ti imbagak ken kwa na. Katjak amo ano naawatan na ti imbagak, nana. Isumot nga may tinagbiddaw. Di na pa tiyan ti maibagbaga kankwana. Tati adday ti panunot na, kat dakas ti intensyon ka. Sapay la kumaa, ta makaamiris matten, nana. No daduma nga men, kat may samot ni Mari Inggis. Di na amo nga aklunan ti biddot na. No, da parikot mo ka ni nanang. Idiritsum kan kwa na.
parikot mat nga ibagbagam si Kamayo. Wan ata kong kumpurme ka numat tis istoryam ka iti kalugaran tayo. Saan akong kumpurmi day jay? Tay bagbagak laang ti adda iti kaunggak. Panagkunam ka di kat adda maitulong dagiti kalugaran tayo iti parikot mo ita. Ay nawaw, adda yung bagak aya ang makatulong da. Apay nga raw damasapol nga istoryam ti mapaspasamak. Ulitek man na, no adda di mo kayat ka ni nanang. Idiritsum ken kwa na tapno masungbatan na mutlaang. One-sided ka mo. Sana sakti pagpungpung to tambakan. Tanay, dandani maibusan ti pasensyakken ka. Siya kung tinangyag iti vitamins yun, nanang. Ah, ni Mayo nga ay. Aday di balay. Ay nawaw. Apay nga imbaon na kapailaang. Siyak tinagboluntaryo, nanang. Anya, Kaya't kay matlang amin ang makasarita. may papaniti anya. May papan iti expired a pasarabo yo. Ay na, saan nga expired dagitay? Isumat lang ti kunada kanyak. Ay, pasensya kayo, nanang. Sa anak namin ang nag-research, sakbay ang nagsauak. Mamati ka nga raw, asaan nga expired dagitay? Una nang, nagululi makaklaang idinaamwak a husto kayo. Takas na unay tibain ko kada kayo. Ay na, si kanto mo nga bimbalasang ko. Di mo pa dyan ti ibagbagak kat nasaya at mati intensyon ko. Bidot ko day jay, nanang. Sapay la ko mata mapakawandak pay. Ang di mo kuman ulitin ti kasjay tanasakit mo't itiriknak ti kasjay nga isausawang mo. Una nang, saanen ama ulit. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, sigurad mampay nga umuna. Iti kasta, saan ang masaktan tirik na ti padam a tao, nang runa no nadalus met ti intensyon da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, anya ter aramidam si kanadya. Kitkita ang mga agsilsil da tao. Agsaludsud ka pay laang. Apay aya. Kunak man naglaba ka ita. Aglabaak ngam inton madamdamapay. May mayat latan usap sapaan ti aglaba tapno mamagaan ti labam. Amumot saan tayo pa nakagatang iti spinner. Awan pagdanagam, taada diskartik lakay. Anya nga da ita diskartem. Di mon saludsudon no anya. Basta adda Anya, Agrubat ka kikden, tapno saan ka amala daw iti trabaho. siguradom lang naglaba ka ita ha. Awanan ni suot ko. Wen ka di. Siyak ti makaamaw. Awan rumbang apagdanagam. Itulod ko pa'y ti kamuti nga order ti kumarik at tag-amyanan na dya anak ko. Anya oras ti panagawid yun, nanang. Makitan to Ngam sigurado ang mabayaganak ijay. Awan ibilin mo. Iti ayan kadida nanapan niyang ti pagnaan nyo, nanang. Wen, apay ka day. Isubliyaw ti bigao a binulod ko kang kuana. Ay nawaw, hindi pa'y napalabas abulan day jay Nalipatak nga rod nga insubli, nanang. Ay unay ka nanak ko. Nakababa inti kasta. Saan ka nagpakada di binulod mo? Ita, di mo pa'y ammo ti agisublay. Kay bagbagak laang analipatak. At least tanalagip ko. Si kamutin ati mangisublay.
Nakababain kan Mari Panyang. Para mangisubli laang. Alaan nyo din, tawan oras ko amapan ije balayda. Inton sumaruno nga main, di ka basta mangal ala iti kagawaan da no awan tao. Agpakada ka pa'y mata. Awan nga rod ti tao ije balayda idinapanak. Iranam ngamin ati mapano ammom nga adda tao. Tapno saan agumura ti kaaruba, no di mo ammo ti mangipakada. Mabit man laang tatalyon. Ada ka di ibagam, Nadia. Adan sa lakad kyo. Way, mapanak itayan ti kamsat kaw. Apay ka day? Awan mo kidi tata. Ni pamila ngay, ada di tabalayaw. Ada trabaho ni pamila ita. Kasta ka day. Ada masapul mau iti anak kaw. Ay kwa tata, isuntulat tati pangibagaak numaranaak. Agpatuloy ak karudan, tapno sana mataktak ti panaglabam. Agan-anad kayo tata. Anya tinaramid mo inyo balay da tatalyon ni tay? Ay kwa lakay, adalain sublik agamit da. Insublim? Kaslawan mo tao ijay. Nagadulakit di asal sa ludsudom, Jeremy. Mangan kakik din numabisin ka tapno saan ka amala daw iti trabaho. Adan samot inalam agamit da. Adda yan nakita mo iniggamak. Awan mo't kit ni, ibagbagak laang, tama nga no aramidem manan ti kasi tinaramid mo idi. Awan mo lagayam nakitam kit. Apay anagadupay lang ti ibagbagam dita. Kayat ko laang ti makasigurado. No adda gamit ti kaaruba kayat mo abuluden. Agpakada kapay kadakwada. Iti kasta, saan ta agumurakin ka? Ay nawaw, amok day ta. Saan amasapol nga ulit-ulitam? Amumot lagayam. Kat apay nga ro dadi mo aramiden. Mangibabain kasi ka, Nadia. Ne, simangpot kayong magaya man nanang. Nagpakada ka kaday ang makiusar ka iti spinner ti karro batayaw. Ah, ay... Ay unay ka na nako. Kaibagbagak laang nga ugalyom ti agpakada no makiusar ka. Awam mo nga rod da pamila di tabalay da nanang. Kasanaw no adda mapukaw di tabalay da ket sika ti pabasulan da. Sa anak mo't anagtakaw nanang. Nakiusarak laang mo't iti spinner da. Saan amay parbang ti ugali akasta? Gumura ti kaaruba no kasta ti aramid mo. Di yung amin ibagbaga ah. Ay maamuandan tumulaang ah. No anya tinakita yaw, agulimak kay latan nanang. Pagsayaatan tayo mo't ti aramida. Nakasaritak ni Uncle mo David itay. Ket naibaga na, ano kayat mo? Agamrod ka mo pamila. Saan para kanyak day tang abroad, tatang? Awan mo't nakas na no ipahadas mo. Kontento akon iti sweldo, tatang. No kastati ko nam, ibagak ka ni Uncle mo, asaan ka nga interesadaw. Tatang, ano saklatan di trabaho dito eh? Ayun gayam, naglaba kayo kadi itay awanak, tatang. Ay, saan matanak to? Naturo ga kay di simang petak. Apay ka day? Kasla at damat nang usar iti spinner aginatang ko. Ay nawaw, asino ko matimangusar ngayon no bilang laay? Awan ka di tinakita yo, tatang. No ada nakiusar, ada ko manakita ka. Sa bagay, at damat kit di puntuyo, tatang. Dahito yun ti isuot mo lakay. Ay nawaw, namagaan adagos kat kailablabam langit kalman. Siyempre, nalaingak amang ibirok. Anyat ko nam. Nalaingak amang ibirok kunak. Ne, kaslada kayat mo asawa na. Awanan ti ado asaludsod. Awatam ki din ta pantalon mo, tagpalas kamatan. Adan samot ilimlimod mo kanyak. Ilimlimad mo't asasawam. Awan ti ilimlimad ko anya. Agawa am kit di ti agpalas, no di mo kayat ti maladaw iti trabaho. Awan trabahom ita aya pamila. Apaya di ka pala agring dita. Adda, tatang, ngam sa anak asumrak ita. Ay nawaw, apay ngay. Maditirik nak, tatang. Nay, nanano ka? Naurnong samot abannog ko daytoy, tatang. Ay, anya nga agas ti ka sa pulam, tay gatangan ka. Adda pinabati nga agas ko.
Sigurado ka kaday? Wan, tatang. Aging bagak tumatlaang. Kasapulak laang ti inana. Andalakan ko ita, ah. Ala, irikapyulatan ti ridaw no rumor kayo. Tapno saan asumrek dagiti tarakan ti kaaruba. Anya man ti sirsiripom iti tawa si Kanadya, ah. Adda nga ni Pamela di tabalay da nanang. Di mo ibaga ang makiispin ka manag. Shh, tangiwat mo nanang. Di ka man agar-aramid. Urayom ti spinner agatangan nila kay mo. Aglabaak nga rod iti ulos. Kasano ama magaan mo saan ama ispin? Ay sinapang ko mga minti nagreing itay ah. Taimpakadam ang makiusar ka iti spinner ti karuba. No ipakadak, sigurado nga tanga umanugot da. Ipausar da nga tati spinner da kanya. No saan da nga umanugot, di mo ipilit. Ninanang mo't, kurang kayo iti diskarte. Nadiskarte ka kunam, ngam illegal mo, ti panpanakil mo a diskartim kanya. Illegal? Ano illegal? Tinapatag kat may ranod kayo. Hay, jak amukan ka. Ibirbirok mo laang ti pakaibabain am. Agawa ak ti mangi spin kadagiti ulas me. Ang mga naki, dino agawid ni tatalyon kat makita na. Narigatan. Ha? Nadya? Ay nawaw, adda ka magayang Pamela. Anya tar aramidom dito eh. Makiusarak iti spinner yo, friend. Di kamot nagpakada kanya. Kunak ngamin, ano awan ti tao? Nakarikip mo ngamin ti ridaw yo. Anya lang ang madjay agchat ka kanya, tapno ang mukmat. Diya nga rod among adda kagayam. Sorry, ano sa anak ang nagpakada? Sorry, di ka madanagan, tagumatang kamin tumot iti dakkel nga spinner may. Anya? Saan laang matada kayo ti kabaalan na agumatang iti spinner ka? Takas tapay laang ti panagsasaong kanya. Nalpasan, naispin kon dagiti ulas may. Di ka madanagan, tamaudi da ito yan. Kukuha mo ta spinner mo. Nagturad ka mutan, anang usar iti spinner ti kaaruba tayo? Tapno mamagaan ti ulas tayo Common sense ka di Jeremy. Naimbag kumamat ano, nagpakada ka. Ti amok akit awan ti tao. Diya mo impagarup nga dagayam ni Pamela iti unag. Oh, anya nga ita. Kot indiak ka. Di ka makapagrason. Saan ko mga ilibak ka? Saan na dakas ti makiusar iti gamit ti kaaruba? Ngam agpakada ka kumapay mo't tap na awan may bagada. Awan nga rod ti tao itay. Nukas niya nga awan tao, iuray mo. Sana kasta. Arig na nagtakaw ka, iti kasta nga inaramid mo. Basol mo lang Apay ngamin adi ka gumatang iti spinner, tapno sa anak ang maki-spin iti kaaruba. Di mo't imbagakken ka, ngayon ton o may abulan, takurang ti budget. Siyak pala ngamin mo ti pabasulam, o rin naglawag a basol mo. Tulungan nakman tatang, bagkaten tayo ti spinner. Ay nawaw, pangipanamit ti spinner, Pamela. Isarat tayo pa'y laang, ta sa anak pa'y nga aglaba tatang. Di ta nalatang aminin, Saan ang mabalin tatang? Amangan no addamanen makiusar. Anya, Itay awan kayo, imay nakiispin da di anadya. Ti amo na siguro kat awan tao dito'y balay. Di na amo nga addaak dito unag. inusar ni Nadia ti spinner mau? Wan tatang, pudno ti atap ko. Adda nga agpayso ti makius-usar iti spinner tayo. Ti dakas na, saan da pa'y nga agpakada? Sa anak mat nga imot ka. Urayan nyo man no aday deliver da nga spinner nanang. Gimatang kayaw iti spinner. Wana tapno di mo kunati kaaruba tayo. Husto tapno saanan ang masapul ang makiusar ka iti spinner ti kaaruba. Gauwan mo ngamin. Isudala ang ayat ti kabalan na agumatang iti spinner. Ay nawaw, adda aya imbagada akasta. Awan magkide ngam iti kasdi atuno ti busis ni Pamela kabayatan ti panagsarita may. Kat amuklatan ti kayat na asawan nanang. Anya, Dakdakkel ti spinner aginatang ko ngam ti spinner na nanang. anya kumaita. Saan dakmat siguro nga ibabain anya. Kat no si ka tinaisyo kada kayo adwa. Agul uli maklaang ni Pamela. Kat si ka nagado asaaw.
Anya ti sirsiripam, Pamila? Anya, sirsiripon mo't nga bagbagam. Nakitak ti matam. Ay na di ka man agar-aramid, Nadya. Kit-kita ang magsagsagadak dito'y paraangan mi. Agsipot-sipot kan samot. No agsasao ka dita, kasla na dalos ka. Di ka madanagan, taada ginatang mi nga spinner. Dakdakkel ngam ti spinner a ginatang yo. Nasaya at mat ano kasta. Tapno saan mo nga itaktakaw ti makiusar iti spinner ko. Sa anak nga agtatakawan niya, Ay nawaw, kaslakas jay matlaangan ah. Ay, di kalamabain amang ibagbaga iti kasjay ken Pamela. agsipot-sipot nga rod nanang. Ay nawaw, kita nga agsagsagad iti paraangan da. Agin-agin laang dayjay nanang. Ay na, pangaasim ka din, Nadya. Usaram ta utek mo, anak ko. Siya man ngamin ang tidakas iti imatang yo. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli magkalatan. Saan na mabalin ti agulimak kanyak nanang? Kasano no maasar ni Pamela ken ka, kat istoryaan na ti kalukwam kadagiti kalugaran tayo. Alaman, asino, tinakababain. No apay mat akagura naklaunay day dyan, Nadya. Nasakit siguro tinakam na ka ah. Ay nawaw, awan mo't makagapong agsakit tinakom na kanyak tatang. Taawan mo't basol ko kankwana. Kasana okit na duktalam ti kalukwan na. No day jay ti makagapo, no apay agurguraan na, aguli maklatan. Kumaa, agam sa bali mat ti ugali na. Tay supay lang tinatangsit kan sumanaaw. Ay nasaan asyak ti kalkalabanin na, tano agistoryaak. Talaga ang maibabain day taak aruba, tatang. Anyala unay ti pagsaksakitan tinakam mo kan Pamela aya si Kanadya. Di ka makibiyang tawan amom iti issue mi, Jeremy. Iso akaduan ka dagiti kaaruba tayo kat gumurakin ka takasta ka ngamin. Awan tidakas nga aramida kanya. Di ka man aging dadalos dita. Ammom no anya ti kalukwan nga inaramid mo. Nalakalang mat ti agpakada. No apay amarigatan kalaunay. Agtal na ka man. Agtanang ka, tanong ni Pamela tagistorya ka dagiti kalugaran tayo. Delikado ka, bakit? Sigurado asika ti mapabainan. Ay nawaw. No siyak ti sika, agpasinsya ka langan kan Pamela, sakbay amala daw ti amin. Para kang ka, Pamila. Ha? Anya ti linaon day ti asupot. Natengken sa ba? Itad mo kanya. Wen, para kang ka. Pasensya kan naglablabusak. Ha? Siyak ti nakabasol, iso asyakon ti agpakumbaba. Pangasim kuma, tadi mo istoryaan iti sabali ti kalukwak. Sa anak mat achis mo sakit. Amangan no katawaan dak no agistorya ka. Di ka madanagan, ta saan ko nga aramid ti mangibabain iti padak a tao. Di naklabas bastusan, ta amangan no mailaw ana. Wen, saanen? Agbalina kun anasingput ak aruba, tapno di ka gumura kanya. Ay, nawaw! Saan mat adakas ti makiusar? Basta amo tayo kumamat a kontrolen. Kang runaan iti amin, amo tayo nga ipakada. Iti kasta, awan maibaga dagiti kaarubam ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay.
Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Italaang manay ngay may ka dito'y balay, Mariel, anak ko. Wen tabi si ak tatang. Masapul ang makitaggadak para iti anak ko. Amuyo mo't, single mom da tao. Alam da ito, inpawit ni manang nyo sali para king ka. Ay nawaw, anya ngay da ito'y tatang. Sabong kan losong, kan adati jacket para iti kanakan na. Ay wow! Talagang awan maibagak ka ni manang tatang. Ni manang nyo pa iti kunap, saan nga imot day jay. Kat no saan pa'y anaibus ti imported asabon nga inted na. Ita, nangipawit manan. Pagyamanan tayo, tamayat ti trabaho na iti abroad. So amairan ranod tayo umat. Wen nga ro tatang, nakababain paikit din ka ni manang. Kanayon laangan ada kami akakabsat na ti mayran ranod iti pagrigrigatan na. Dumteng to ti aldaw, masubadan nyo mo, ti kinaimbag na kada kayo, anak ko. Kumusta ti biag dita Pilipinas, Josie ading ko? Nasaya at latamat, manang sali. Sika nga kumusta ka mo dita abroad? Nabanbanugak nga rod. Kalkalpas laang ti trabaho mi. Narigat ti trabahom dita. Ngam no agsasao day di ang Mariel. Anyat ko nam, Josie? Ti kapsat ta. No agsasao kat madlaw nga umapapal kan ka. Nagado ngay bagbagana. Nang runa no adda ipawit mo. Anya? Day tatipod no manang. Ti kunana pa'y kanyak idi kat limastog ka kano idi naka-abroad ka. Pudno ka dit ibagbagam, Josie? Maaramid ni Mariel ti kasta kanyak? Ay napod no ti ibagbagak manang. Angam di mo latan ibagbagaan nagipulong akin ka taamangan no siyak ti apaan na. Agin sisingpot nga min day di akab sa tano kasangsango min ni tatang. Anya? Langag ko tinagsaritaan nyo kan manang sali. Ay nawaw, awanin ti bibiyang mo no anyaman ti nagsaritaan mi, Rudy. Pero jematan ni Mariel kan ko na. Na, pir dyan mo't nga bagbagam dita. Anya nga ruti ka ta sa timbagam, Ay agtal na ka man, di mo papudutan ti ulo. Anya nga ta timarik na ni tatang kintikapsat mo. Numaamuan da ti kastangar aramidam. Di mo panggapan ti agipulong kadakwada. San asyak ti kalkalabanam, tamangan no si kapay ti madaksan. Na, tasyak pa iti butngam ita. Awan na saya at pagbanagan ti tao akas ta ti galad na. Kita man, doon dati para kin ni Mariel akabsat mo, Jose anak ko. Nay, awan mo't makita ka na ganda iti anak na, tatang. Nay, apay nga, nangipawit ni manang mo iti package. Ngumawan ti para kadakwada. No awan, di ano sanda pa'y laang. Para mat kadagiti anak ko to'y impaw iti manang. Uray kita tatang, Ang mga nuwag sakit tinakam na dahi tiyahay numamuan na. Para package laang, agsakit tinakam na. Wala, tawan mo ti para kadakwada. Ay natatang, alain nyo kit dita para kada kayo. Nagadulakit din ngay bagbagayo dita. Pampanunutak lang ti kabsat mo. Ay nawaw, no awan kat awan. Better luck next time. Urayan na, no adamanan ipawit ni manang. Kita dagiti impawit ni manang sali para kadagiti kaanakan na ro di lakay. Ne. Nagadumat tanda kita. Paborito na siguro dagiti putot mo Ni Mariel akapsat yung ay. Ada ka di mo't pasarabo da iti anak na. Awan lakay. Ay nawaw, binukudan niyo. Anya binukudan mo't ngay bagbagam nita. Talaga nga impawit ni manang dagitoy para kadagiti anak ta. Saan para ken Mariel? Naragsak kay te kasta mapaspasama. No siya, naragsakak latta tadda impawit ni manang para kadagiti kakaanakan na. Managing bubukod kalaunay mo. Apay ngamin nga isakit mo launay day a Mariel aya. Kurso na dam? Na, day ta ti jacket ken ka. No, day bagak kat kasta ti panagsungsungbat mo.
Di mo amot makorektar. Kumusta dagiti impawit ko, Josie? Usto lang ti sa ises manang. Nasaya at matngarod no kasta, tapno maisuot da. Agyaman na klaunay manang ha. Awan anyaman na ading ko. Ayun gayam. Di min imbingayan ni Mariel iti sabon ken chocolate. Taamangan no kuyaon na laeng. Ha? Amo matikabsat ta. Ungrateful launay. Anya? Di mo ibagbagakin ko na dagitin dandanon ko Ang mga nukumura kanya. Saan akon nga imawawag kang kuana? Jak kayat ti makiplastikan kang kuana. Uray syakmat manang. Saan kun apampansinan, tajakmat kayat pammarang. Barang makaamiris ti kabsat ta. Jak laing pagarup ang maaramid na ti kasjay kanyak. Nangyagak iti sabon ken chocolate, anak ko. Ay nawaw, nangalaan nyo nga'y kadagita, tatang. Impawit ni manang yu sa alay. No kasta, adamanan gayam impawit na a package. Ada, lumawam mo ti para kada kayaw. Kasta ka di, amangan mo't no kurang ti budget na. Apay, ada ka din nagapaan nyo kan manang mo. Ne, awan mo't tatang. Sa balila ang teriknak, ta saan nga minan nga agtetex kan umawawag ni manang kanyak. Iso sa anak mo't tan ang nagtetex ken kuana, ta nakababain mo't. Nay, apay nga sa akas jay. Jakman am mo tatang. Basta siyak, sigurado ak nga awan tinagapaan me. Makadlawak man itidwa akabsat mo. Apay ka di tatang. Adan sa ba nagapaan da Mariel kan sali. Pagkunaan nyo matatang. Wanya, taawan kanumot ten ti komunikasyon da. Kan nadlaw ka, atunggal agpawit ni manang yaw. Kat awan ti para kan Mariel. Ay, awan amok di tatang. Ti kunan ni Mariel kanya kat awan kanumot nagapaan da. Ngam kasla sa anak, kamamati nga awan. Ay natatang, saan damutin nga ubing? No adda parikot da, o di pagsaritaan da doa, di kay makibiyangan. Pangipanami ti grass cutter ba kay? Ijay balay ni Manang Sali. Anya? Agdalusak man ta, agawid ka no ni Manang. Imawag kanyak idikalman. Asa ina ti kaduam nga agdalos? Siyak lang Ni Mariel nga di nakatulungan? Awanin tinamnamaan tayo iti dayjay a babae. Ay unay kan. Ibagam ngamin kan kuha na atap no amuna. Kabailak mo ti agdalos para kini Manang. Saan ko akasapulan ti tulong na? Oho, pabida ka maning. Sana, aramidet laang ti kabailak. Tapno makatulong ak kini Manang. Di takan, di ka manaktak. Anya ti masapol mo, Mariel? Ay kwa, ti ko na ni tatang kat agawid ka no ni manang Sali. Ay nawaw, wanmat ngamin. Italaang anaamuam. Wan manang, saan mo't ngamin nga agtetex ni manang kanyak. No agtex akin kwa na, di na matriplayan. Ay saan ko naparikot dayta? Kat, kaano nga agdalos tayo iji balay ni manang Sali? Ay nawaw, di ka pa'y napanijay aya. Ha? Nalpasan na, nakadalos akon. Ni, apay ngay adi mo imbagbaga kanyak ta tinulungan ka kumamanang. No kaano analpas, saka nagpakita. Awanan na, naladaw kan. Asino tinagdalos dito'y balay, Josie? Ni Manang mo't, saludsudan na pa'y lang. Ha? Siyempre, siyak lang Manang. Nukasta? Sika tinangaramid iti amin? Wen Manang, siyak tinangaramid iti amin. Wana, adi mo ngamin impakpakaam mo kada kami nga agdalos kagayam. Oray ni Mariel, kaya't natitumulong kuma. Busy dayjay amakitang tangdan tatang. Tiimbaga na kanya, kat napan kano ija balayaw. Ngam tiimbagam kinkwana, kat naladawan ta nakadaluskan. Pudno ka diti imbaga ni tatang? Ah, aywan Manang, tiamok ang kat busy da. Iso asaan ako na nagpatulong kadakwada.
Ada ka dinadakdakamat ni Josie kada kayo, tatang? Kas kung maitian niya anak kaw, Maipapankin ni Mariel. awan may, apay ka day. Ni Mariel ngay, awan na dakdakamat na kada kayo maipapan kanyak? Awan mutlaang, apay ka di aya. Wen tati na ibaga ni Josie kanyak, kat ado kano tiriri ni Mariel, no kasta nga da ipawit ko. Kan apalan nak kanupay. Nay. Saan mo't nga reklamo ni Mariel na daitid mo kinkwana kay? Aya, Wala na kaw. Oray sa bunlaang, kat nakaragragsak day. Madlaw nga raw, amaditirik na idi saan mo kano akong kontakan. kaya't kadi asawan day ta, nagulbud ni Josie kanyak. Inuulbud mo't gayam dagiti istoryam kanyak. Anya nga istorya manang sali. Ti kunam idi kat nagaduti sa uti kapsat ta kontra kanyak. Ay nawaw, wanmat nga min manang. Apay nga rod asabalit ibagbaga ni tatang kanyak. Ah? Nakasaritak ni tatang, iso adinak maulbudan. Ah? Ay, kwa manang. Apay anaramid mo ti agulbud kanyak, Dakkel ti panagtalak ko ken ka, Josie. Awan basol ko manang. Di kan aglibak ta amo kun ti kalukwam. Jak amo, no anya ti kapanunutam. Agraman inosente akabsat ta, iraman mo pa yan. Anya aklase ka akabsat? Ay, diyak ka mo ti aramite, Rudy. No, apay nga aming agar-aramig kay ti istorya, Kaya't ko laang mat anayunan ni manang ti ipawit na kanya. Di rimwar ti pudno. Ti kayat mo kat si kalaan ti mairanod. Iso a pinirdim ni Mariel ken manang sali. Sakman kaya man ti dakas. Ay nawaw, agpakumbaba ka. Ta si kamot ngamin at talaga tinakabasol. Agar-aramig kay ti istorya. Anya nga ita, gumura dakit ngarudong din ka. Oh, manang sali. Di mo matimbagbaga nga umay kagayam dito'y balay ita. Pasensyakan Mariel ading ko. Ha? Pasensyakan kadagiti nagkurangak kada kayo iti kaanaka. Ay nawaw, awan amok abasol mo kanyak, manang. Namatiak adagos kadagiti istorya ni Josie maipapankeng ka. Anya? Tunggal umawag akin kwa na idi kat ibaga na nga adu kano ti saom kontra kanyak. Ne, saan apod no dayta, manang? Tibidot kumet na matiak adagos kadagiti istoryana. Jak laim pagarup nga inuulbud gayaman. Pasensyakan talaga. Hay, una yan ni manang Josie. Isumat lagaya makas ti panagsasao na kanyak. Birthday ti ka anakak inton Sabado, saan ka di? Wen, ngam awan budget mi, manang. Tapno makabawi ak kada kayo, isponsorak ti kasangay ti kaanakak. Ay na, agyaman aklauna ay manang sali. Awan anyaman na ading ko. Sigurado ang maragsakan ti kaanakam. Aywan gayam, i-text mo ni Josie Imbaga ka numat ni tatang kadakwada, ngam ag-text kalatta tapno awan maibagada. Nalpasan, manang. Kat, nag-reply kang ka? Awan mat nga rod reply na. Ni Rudy lang ti awagak, tapno sigurado ang makaumay dagiti kaanakak. Sigurado ka kadi? Anak kasagana ka asumango ka dagiti kakapsat mo? Wen lakay. Nasayat mo ito kasta. Panagkunam ka di kat mapakawanda. Nupudno ti panagbabawim. Mapakawanda ka mat siguro. Kasanungay no saan. Mapakawanda ka man no saan. Alaamon da ito agundaway, tapno makasaritam ida. Tano agsubli ni manang sali ija abroad. Amangan numabayag manan sakbay nga agawid. Sa bagay, adda puntong lakay. May mayat mutlaang ngamin. No personal ti panagsarita yaw, bakal. Kinasarita nakakadi ni Josie? Saan pa'y mat, manang? Ay, sapay la kumata maamiris na matan ti bidot na. Mabalin ti makitugaw. Oh, manang Josie, si kamat gayam. Kaya't kayo ang makasarita ado ha. Naamiris mo ka din ti bidot mo? Wan manang, aklunak ay siyak tinagbidot. Sapay lang kumaata mapakawan na. No apay ngamin, ang masapul nga aramidam ti kasjay, manang. Kaya't ko ngamin ang masulo dagiti ipaw-pawit ni manang. Saan anasaya at ti kasta nga ugali? No ada pagsayaatan, pagbibingayan.
Wan manang. Iso asi ka, manang. Di mon ululitan ti kasting ay naramid mo, wan? No kurangam ti ipaw-pawit ni manang, mabalin mat nga i-text mo tanay nayunan na ti ipawit na. Saan ka di, manang Sally? May mayat manan. Saan mat ngamin anasayaat nga agaramid ka iti inuulbud nga istorya a pagkaapaan tayo nga agkakabsat. Awan duma nga agsisinakit ken agtitinulong no dita tayo matlaang. Iso nga ayaten tayo, titunggal maysa. Pasensya kayo na talaga. Saanin ang maulit? Ay, nawaw! Ayatem kan isakit mo ti kabsat mo. Di ka agaramid iti istorya kontra kinkwana, tapno maalam laang ti kayat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.